Открываем тетрадочки, записываем домашняя работа, и можно приступать к выполнению задания. Ольга Квакина Сюмси школаын трос аръёс ӵоже покчи классъёсты дышетэ. Толалтэ бӧлетъёсын кезьыт но мускыт луэ, вера со. Выжъёс ӟукырто, зоръёс дыръя вӧлдытысь вуно вия. Сюмси школа 2017-тӥ арысен тупатон-лэсьтон ужъёсты ӧз ик адӟылы, нош туэ татын ваньмыз воштӥськоз. Шумпотыса возьмаськом ми та ремонтмес, малы ке шуоно кабинетъёсы кулэ выль мебель. Мебель милям вужмемын ини, кема ар ужа ини со. Кабинетъёсмы туж шунытэсь ӧвӧл. Соин малпаськом, что кабинетъёсмы шунытэсь луозы, югытэсь, чебересь, сайкытэсь. Туж возьмаськом та воштӥськонъёсты. Сюмси школалэн липетэз, выжъёсыз воштӥськозы, буялозы борддоръёссэ, бӧлетъёсы выль ӧсъёс пуктозы, коридоръёсысь тубатъёсты тупатозы. Выльдӥськон ужъёс мынозы спортзалын но, сиськонниын но. Со сяна, быдэсак воштэмын луозы тылъезъёс, ву но шуныт вайись гумыос. Сюмси школаын туннэ 850 пиналъёс тодон-валан люкало. Лэсьтӥськон ужъёс вакытэ татын дышетскон дугдытэмын уз луы, пусйизы ёрос администрациын. Данная школа, как вы видите, состоит из нескольких блоков. Соответственно, мы планируем и учебный процесс построить также поэтапно. Значит, данная школа будет находиться в двухгодичном цикле капитального ремонта 22-23 года. Ремонтные работы по данной школе планируем начать по паспорту капитального ремонта с 1 апреля 22 года. Сюмси ёросысь эшшо кык школа федерал программае пыриз. Со Кильмезь но Орловское черкогуртъёсысь дышетсконниос. Кык ар ӵоже оглом шаерамы 22 школаосты выльдозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс».